M'baleyo wafunsa funso koma si limodzi ndangapo. Funso loyamba limene ndikuyankha funso lakuti kodi n'chifukwa chani munthu amakapereka firiko aja kwa asing'anga iyeyo nkukalemera asing'anga nkumasauka? Kodi pamakhala kuti mwasinthana ndi chani nanga yimachitika nchani? Ine ndi madabwa. Ukumveka ngati mwana wachichepere pamayankhidwe kapena pamalankhulidwe. Ndikamakumva mawuwa ndisadapite kozama kwa funso lakoli, ndimafuna ndikuchenjeza iwe mwana wachichepere achinyamata amene mu mtima mwanu mumakhala chikhulupiriro kapena kusinkhasinkha kuganiza kuti popereka ndalama kwa asing'anga munthu ukhoza ukalemera. Chimenecho sichoonadi ndipo ndi bodza la nkunkhuniza limene iweyo ngati mwana ndiyambe kayenda kuuza kuti chipinda chokhala ndi ganizo mu mtima mwako kuti firiko aja ingakakupange kukhala miliyoneya uyambe wachitseka kaye, chifukwa mpamene adalowera anzako lerolo ungaoneka ngati ukundifunsa funsolo kufuna kuti ukangodziwa, koma mwina nkutheka kuti ukundifunsa funsoli podziwa kuti ine ndinali komweko ndipo kuyankha kwanga kukupatsa mangolomera oti ukakhalire kwa asing'anga kuti ndiye kuti munthu amalemeradi. Ine ndikukutsekeratu uchotse ganizo limene walirikika mu funsoli. Wafunsa kuti asing'anga amapatsidwa ndalama yochepa koma umakapezeka kuti iweyo walemera. Uli ndi umboni umenewo? Maganizo amenewo ndiyambe kayenda azuzula poyamba nsadakuyankhe ndi wenzanga pa social media, mwana wakwathu pa social media. Ukuchita bwino kuti zinthu zina uzidzidziwa, koma kakhomo kameneko komakhala ndi ganizo kuti kwa asing'anga kumapezeka kulemera. Ndi kamene kamakachotsa munthu pakulimbikira ntchito, kulimbikira sukulu, kulimbikira bizinesi, nkuyamba kupita kukafunafuna kwa asing'anga ndi mtima woti ukhale ndi zabwino zimene zasowa dziko lapansizi. Ndimati ndineneretu kuti m'dzina la Yesu chiwanda chakulakalaka ndikukupasa landani ya asing'anga kuti apasa thuku aja chitsekeke ndipo chitulukiretu m'dzina la Yesu. Tsopano ndikuyankhe. Asing'anga ambiri amene amakhalapo dziko lapansi tadziwani ndi kumva ichi, sing'anga aliyense kwa Satana ndiyerekezi amakhala kuti ndindagwira. Si iyeyo. N'chifukwa chake akhoza kukuthandizani, kukupatsani, kukulondolerani mankhwala aja inuyo nkukapindula nawo, kupindulira Satanayo amene amakapeza phindu ndi ziwanda zimene zimalowa mwa asing'anga kukatumbitsa mankhwala ndi mitengo yolekanalekana. Kuti mkatenga chingwe ichi cha mkuzi wakabudula wa mayi wanu, nkukatenga chingwe cha mkuzi wakabudula wa apongozi wanu, iniyo bizinesi wanthu ndi pakalapakala zimakhala ziwanda zimene zimati nsalu yakumanda imathandiza mwitano imene imanena kuti nthenga zagule ni mwitano wa bizinesi, zimakhala ziwanda. Ndiye phindu zimakhala kuti nziwandazo zimene zimakapeza phindu osati sing'anga. Ndi chifukwa chake asing'anga ambiri mumakapeza kuti ndi osauka, chifukwa phindu limene limayenera kupezeka pa ntchito ya using'anga silikhala la sing'angayo munthu ayi, limakhala la ziwanda zimene zidamulemba ntchito yokakumba midzu ndi kuyuza wanthu kuti adzikatenga madzi amaliro. Mwini wake wa madzi amaliro amakhala kuti mchiwandacho, kotero kuti iweyo ukapita pa chizimba chimenecho zinthu zija nkuyamba kukayenda bwino. Amene amakapeza mtendere ndi ufulu ndi phindu mchuma chakocho zimakhala ziwandazi. Ndi chifukwa chake chuma chokhwimira
chimakhala ndi ndondomeko, chimakhala ndi malamulo. Malamulo aja mukaonesesa mumakaona kuti mukumvera malamulo amene pa nthawi imeneyo amene amakayimira zimakhala ziwanda. Usadya zamchere ayi poto usamangodya, ngati mukudya mudzingadamitsa nkumasusa. Ndaonera nkhalamba yakunda ku mitundu, nkhani zosausa tikudya mmemo tsiku limenelo na nkhalamba yakunda akutenga mpoto kugadamika nkususa kaye kusikwa potoku nkuyamba kumadya mmemo. Nkhani zosausatu zimenezi zochitika dziko lomwe lapansi. Tsono amene amapeza phindu m'miyambo ndi m'makhwimiro amene anthu timapita kwa asing'anga zimakhala ziwanda, ndi chifukwa chake chipembedzo cha asing'anga chimayang'aniridwa Satana pamodzi ndi ziwanda zake. Inuyo mmakhala kuti mwalowa chipembedzo cha ziwanda mukangolowa using'anga. Kamundimva, mukangoyamba using'anga mumakhala kuti mwalowa chipembedzo cha ziwanda. Nanunso mukangoyamba kupita kwa asing'anga mumakhala kuti mwalowa satanic worship, mwalowa chipembedzo cha asing'anga, chipembedzo cha ziwanda. Now pakamene ukufuna kudziwa mwana wangaka kuti chifukwa chani sing'anga salemera, amakalemera ndi amene atenga mankhwalayo, ndikuvomere kuti ziyenera kutero. Chifukwa chinsinsi cha nkhani ngati zimenezi chagona kuti chagona pakuti sing'angayo ndi ndagwira, sayenera kupeza phindu lililonse chifukwa cha wangotumidwa. Chifukwa chake mumakapeza kuti sing'anga akuwuzani kuti ayi mankhwala ine ndimalipira akakagwira ntchito, ndingofuna chiponda nthengo tachajani nipaseni iliyonse. Asing'anga ni iliyonse paketera shuga lenileni akupasani mankhwala oti inuyo mkapita mukaona kuti mwitano wachitika pa bizinesi yanu kuchokera kuzochepa. Ndiye phindu limakhala ku conscience imene opita kwa sing'anga amakhala nayo, ukapolo umene opita kwa sing'anga pofuna kukhwima amakhala nawo. Amakhala kapolo wa ziwanda zija, sakhala kapolo wa sing'anga uja koma ziwanda, chifukwa mankhwala aliwonse okhwima amene amakakupatsa ndalama amabwera m'malamulo. Ndiye mwini wake wa malamulo aja zimakhala ziwanda. Iweyo umakhala kuti uli paka ukapolo wagwidwa wamangidwa, uli pa cheni ndi ziwanda zija. Ndiye phindu limapita ku ziwanda, ndi iweyo awiridu mumakhala kuti mukudyetsana. Chifukwa chake munthu aliyense amene amapita kwa sing'anga ndi wopembeza wache wa Satana. Nyamata wanga, Mulungu akudalitseni pafunso lomweli. Ndiloleni kuti ndikuyankheninso lachiwiri.